Barangay Mulad Bukad Grande sa Ginubatan, Albay ang target na destinasyon ngunyan na aldaw kan Albay Veterinary Office. Nga ni iriparuhon ang mga hayop na pig-ebakwarman kan mga tagsadiri para mairayo sa huma kan pag-alboroto kan bulkan mayon. Saro-sarong pigreparo ang mga hayop kung may helang. Dagos naman na pigtawan ng bitamina asin ni Bapang Bulong, siring ning pampurga. Si Tatay Teofelo saro sa mapinagmarhay na ibakwar na sana ang duwang atama na baka. Sabi niya, marhay nang ilipat ang mga atamang baka, apwera sa salbado na sa humakan bulkan, igwa pa ni nagtataga monitor sa salud kan mga ini. Siyempre sa akong magkuya ng bukid, siyempre, kakuan mo ba kang kayang kan mga hayop na gusto may mapakarahay man sinda, nadai man sinda kuyan, mapakaraot kung magkuyan ng bukid. Pagsasadiri kan punong barangay kan Mulad Bukad Grande ang daga na paramientras na pigamit na evacuation site, asin 8 kilometro ang rayo sa pamitisan kan bulkan. Sigun sa Albay Veterinary Office, bukas sinda sa mga barangay o banwaan na maawot magkondusir ning check-up sa mga hayop na pig-evacuar parayo sa pamitisan kan bulkan. Kaipuan sa nang makipagkoordinar sa Saindang Animal Emergency Response Team. Ang tigigi bumidigdiyo, nag-provide kami kay mga PC, si mga iyan, nagtaw kami kay medical mission sa mga hayop. Sa ngunyan, first day mi pa lang iniyo. Sumabot ang mga pirang aldaw, mabalik naman kami digdi para mag-monitor sa inda kung ano ang mga pangangaipon naman kang sa tuyang mga hayop na tigdara digdi. Labi naman ang pasasalamat kan livestock coordinator kang Ginubatan sa esperso kan Animal Emergency Response Team. Sigun sa opisyal, dakulang tabang ini urog ng dainamang kakayanon kan sa indang opisina ang pagkondusir nin siring na libreng check-up sa mga atama na hayop. Ang grabe na digdi, may evacuation center pa kaming dadarahan pa ini kay ni. Na kukuan ahakuto ni. Vitamins, mga antibiotics, iyan mga unato, tapos mga panggakod, yan mga unato. Sa ngunya, nasa haros 30% pasana kan mga atama na hayop ang naidara sa evacuation site sa Mulad Bukad Grande. Asin piglalaoman na magdugang pasundo na daipa naguhupa ang aktibidad kang bulkan. In kaso naman maglalapa ang sitwasyon kang bulkan, nakanda naman subot ang posible pang paglipatan pa kan mga hayop. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.